Kâo rơkoh tinei kâo brông điŏ, či brông điŏ. Mâo dŏ mdan čăk brông điŏ. Dŏ khua anei brông điŏ kăn thâo. Knar anei čăk. Dlông kăn čăk lăm. Anei mơh anei. Jih kčoh mdih leh, anei dŏ kâo lui pioh dlăng kơ đuč anei. Dŏ kčoh mdih anăn, kčoh mdih dôk. Čăt. Anăn, amĭ brơñ. Anei mơh, anei mrâo. Čăt anei, anei. Dih mâo čăt mơh dih. Ya. Tlă lei krô leh tlŭl. Kăn dưi pô leh mơh, dưi lei leh mơh. Anei bŭng tinei. Bi khŭk klei bŭng. Bŭng anei mrâo čăt. Kơ đăk kơ ma năm blĭ leh kơ đăk. Čăt anei. Jăk mơh dih dlăng. Dơ̆ng kpar anei. Dơ̆ng bŭng kơ sĭt anei. Anăn dih kơ bi hŭk. Bŭng sĭt anei. Anei. Anei mrâo brĭng anei. Anei thâo dơ̆ng kpar hă anei. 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 Anei kpar hă dih. Lu leh bŭng ah. Anei ƀu dih kpar hă. Djŏ anăn êa, djŏ anăn hăk hăk. Tinei lu mâo čăt tinei. Kŏ ñu mâo čăt, sa pui ƀơ̆ng anăn anei, lah snei. Snei, lah snei. Bŭng hă, bi khŭk. Truh ƀơ dih bŭng. Kơ lông đăk lăm mgi anei tơ đăk. Anei kơ nao mă bruă anei. Lu mơh čăt. Blam čơi mơh ñu mâo brŭ ôh. Ƀăng sa brŭ lah. Ti djơ lăn čăng ta noh, hơdă dih. Mâo ƀai lan lei pŭng pơhur ƀai lan lah. Pŭng. Mrâo kpar. Anei pŭng hă, anei, anei. Mdê mơh anôk. Arăng mthâo bĭt ôh, jăn kâo đuč. Ƀơ dih pŭng čăt. Gơ̆ mâo pô rơđăk lah. Lĕ tăn. Anei đang mâo prŏng đuč mơ̆ng dih. Dua čô mơ̆ng dih mâo. Čô si klŭng, čô si klŭng. Đăk mdĭt si klŭng tăn. Arăng ƀơ̆ng leh. Anei, anei, mă anei, ƀai ngao čăt anei. Anei, anei. Drei kơ dlông snei, đăk jih hĕ ti leh mâo dŏ. Yua lŏ mda. Pioh dlăng kơ ƀơ̆ng mâo nanao ƀơ̆ng. Phung anei. Anei phung mơh anei čăt anei. Mrâo čăt snei čăt dih mơh. Dah đăk anei. Anei phung dah đăk anei. Mrâo brei. Čăt hĕ ƀơ anei. Lŏ êbŭng lŏ điêt anei. Kŏ krô hĕ snei. Adih. Adih lu. Snei kŏ anei čăt. Anei lu êbŭng čăt lah. Lu.